Encore temple montagne, encore temple cité. Le monde est circonscrit au sein de tes murailles. L'univers est inscrit au cœur de ton enceinte. La douve est océan, les buttes continents. L'arc-en-ciel est chaussé, la mer devient barrée. Les toits sont des massifs, les faîtages sont crêtes, les talus sont glacis, les canaux sont rivières. Paliers, gradins, piliers, galeries pour tournantes. Paliers, gradins, piliers, galeries pour tournantes. Paliers, gradins, piliers, galeries pour tournantes. Dans les terres se profile en triple étagement la superposition des immenses terrasses. Couloirs, allées, promenoirs, déambulatoires, bassins d'ablution, conduits, bassins d'ablution, tour lotus, visage tour, pyramide tour, passages et préaux, parements, pavements, portiques et perrons, porches et pavillons. Sur les parois, sur les frontons, sur les façades, la frise légendaire étale ses batailles. Mahabharata, Ramayana, le récit réduction du cosmos, extension de l'espace. Mahabharata, Ramayana, l'épopée distension de l'histoire, émanation du mythe. L'Amritamantana, les Vedas, Puranas, l'Uchronie, l'utopie, rêver, réaliser. Passé, présent, futur, dans le gré condensé. Passé, présent, futur, dans le gré concentré. La prime concrétion, l'antique fondation, rejoignent le néant de la dissolution. L'éternel samsara, le dragon circulaire de sa gueule, ainsi mort, son caudal appendice. Encore, temple montagne, encore, temple cité, le monde est circonscrit au sein de tes murailles, l'univers est inscrit au cœur de ton enceinte. Ô vous tous, Devas, Asuras, dieux et démons, toi, Surya, spirale irradiant les ténèbres, toi, Varuna, vortex animant l'onde glauque, toi, l'irascible Agni, le maître du foyer, toi, scandale hardi, Kubera l'opulent, toi, Rudra, toi, Sarasvati, Brahma, Ganesh, vous tous, rompez, cessez le combat meurtrier, ramenez, remontez, rassemblant vos ardeurs, Vasuki le serpent qui dort au fond des eaux. Réveillez, ranimez, soudant vos énergies, Vasuki le serpent qui dort au fond des flots. Déroulez son grand corps autour du mandara, que les 80 dieux lui saisissent la tête, que lui tiennent la queue les 80 démons. Vous tous, poussez, tirez, vous tous, poussez, tirez, qu'ainsi durant 1000 ans votre effort n'ait de trêve, qu'ainsi durant 1000 ans votre effort n'ait d'arrêt, qu'ainsi durant 1000 ans votre effort n'ait de cesse. Propagez, amplifiez, le grand barattement de l'océan laiteux. Qu'ainsi naisse Lakshmi, déesse au corps gracile,
Que naissent Uché Shravas, cheval aux sept couleurs. Que naissent Eravata, l'immaculée monture. La vache Surabhi, pourvoyeuse de crème. Les sveltes Apsaras, danseuses de l'éther. Puis que jaillisse enfin l'Amrita blanche et pure, la divine liqueur de l'immortalité. Vous tous, empressez-vous d'agir selon mes voeux, car sachez que je suis le seigneur de ce temple, Vishnu le protecteur, Vishnu le salvateur. Encore, temple, montagne, encore, temple, cité, le monde est circonscrit au sein de tes murailles, l'univers est inscrit au cœur de ton enceinte. Pouvons-nous concevoir, comprendre, imaginer qu'autant de blocs, moellons, fussent mus, soulevés, transportés, alignés, ajustés, jointoyés? Comment d'humaines mains ont pu tailler, sculpter ces milliers de statues, ces milliers de figures, ces milliers de nagas, ces milliers de kurmas, ces milliers de guerriers, éléphants, démons, dieux? L'esprit est confondu par autant de labeur, la raison terrassée par autant de grandeur. Fut-il jamais créé tant d'images sacrées, tant de bas-reliefs, de hauts-reliefs, ronds de bosses? Fut-il jamais gravé tant de saintes graphies, tant d'inscriptions, décorations, glyphes et traits? Quelle volonté, détermination, désir put engendrer, bâtir monuments si glorieux, put tracer, établir tant de plans et projets, tant d'implantations, d'élévations, constructions? Comment fut déployé, comment fut prodigué tant de splendeurs insignes au firmament des jours? Comment fut constitué, comment fut composé tant de magnificence à l'aube du futur? Quel prodigieux dessein put exprimer ainsi tant de sublimité, d'harmonie, de génie, tant de beauté, majesté, finesse, élégance? Comment fut érigé, comment fut édifié, comment fut maçonné, modelé, façonné, si pérenne structure et solide armature, si puissante ossature et vaste architecture? Naît-ce la perfection, réifiée, perpétuée, l'idéal dépassé, l'hubris pulvérisé, l'absolu côtoyé, l'infini reflété? Encore temple montagne, encore temple cité, le monde est circonscrit au sein de tes murailles, l'univers est inscrit au cœur de ton enceinte.